Ona kama unakwaka kwenu, alafu katwala bibi fio batu kambebesha mimba ukamleta kwenu, usingo yake hata siku mwaka utapata heshima. Fata bien. Usingo yake hata siku mwaka ubata kuheshimiaka. Ukibebesha tu fie mimba na unamuleta kwenu, usingo yake hata siku mwaka bata kuheshimiaka. Tafuta makuta, upiganishe sana, utoke kwenu. Unaona bale bebi kwa kuona huko wa ovyo. Sa utakuwa na makuta, abo njo batakia kuona kama huko wa maana. Hapana angaikia maneno ya batu, angaikia makuta. Hapana angalia seba liniangalia mubaya, mafu, kama tuko natafuta makuta. Usiangalia sema nikiuzisha hii nani bitika batanicheka munjasa niko na rode. Usiangalie le bitika, angalia makuta. Falanga, mkwanja, makalatasi. Baenemitu ya development jo banaichukiaka. Uko nazana sa unaweza pata heshima wakati hauna $100 mfuko. Hawezi pata heshima. Kuwa na desa yako muposhi. Desa. Na unabaonesha kwanza hayo. Eba nitapenda nibauzie bunga me siyapata exchange, unazirudisha. Kesho batakuita kaka, baba, janini makuta. Mkwanja. Omwe uyale mavi ya mwese. Mujinga njo anachekeaka ase mimi siwezi tumika kazi fulani.